namenye kuri se w'imigisha Imana y'imuri ibihe erega sinakurekura namenye kuri se w'imigisha we Imana y'imuri ibihe erega sinakurekura we namenye kuri se w'imigisha Imana y'imuri ibihe sinakurekura we namenye kuri Imana ikomeye idasiba kungirira neza ayi sinakurekura we namenye kuri Imana ikomeye idahwema kungirira neza ayiwe sinakurekura namenye kuri se w'imigisha Imana y'imuri ibihe erega sinakurekura we sinakurekura erega sinakurekura we erega sinakurekura narakugabiwe Yesu we sinakurekura sinakurekura we erega sinakurekura ayiwe sinakurekura sinakurekura erega sinakurekura we erega sinakurekura mana we sinakurekura sinakurekura erega sinakurekura we erega sinakurekura narakugabiwe ayiwe sinakurekura ayi erega sinakurekura we erega sinakurekura ayiwe sinakurekura sinakurekura ayi erega sinakurekura we erega sinakurekura agigituye mwihema ubu yibera muri twebwe umunsi kubundi turagendana n'uyu munsi niyo turi kumwe ijuru n'intebe yayo isi niho irambiriza iturinda ihunikira n'uyu munsi niyo turi kumwe Imana yo mu misozi we iyo Mana yo mu kibaya iberaho si cyarimwe iyo Mana niyo turi kumwe iyo Mana itigeze iremwa we kandi ntizagira iherezo n'ukuri we nayo ubwayo yisanzeho iyo Mana niyo turi kumwe ibiremereye umutima nuko bavuga mungorera Yesu aratumva mubwira yabanganya mu mutima urubwire wese Yesu aratumva mubwira ibiremereye umutima nuko bavuga mungorera Yesu aratumva mubwira yabanganya mu mutima urubwire wese Yesu aratumva
Fata mu ntoki, shaka ikintu ufata mu ntoki, tuvuge ngo ntushigikire intambwe zacu kandi ntuzisiga. Bwana asifiwe sana. Shaka ikintu ufata mu ntoki, dusubiremo gusa ntushigikire intambwe zacu. Wafashe agatambaro tugende. Yesu haleluya. Sema haleluya. Jewe namenye amakuru ko Bishop azoza. Naraye ngenda tuye mu Bugande kugira ngo mperekeze Bishop. Ta kindi kintu cyanza. Sema haleluya. Birashoboka ko abakristo baza ba Zion batanze ariko azafi yo turazira. Bari he baza turazira. None ko murumva umuntu wavuye iriya za bindi Bishop yavuze nijoro nicuye ndabange si uyu muntu udutwaye muri volcano twese turasinziriye hasigaye shoferi wenyine ndamuhamagara muzi izina kubera ko nkunda kugenda cyane mu butumwa bwa Yesu ndamwange se musta turasinzira ko twese dusinziriye arambwira ngo ntarasinzira. Sema haleluya. Yahise ampiga isheka arambwira ngo hari igisheke yakuye icangugu ngo reka nanje nkomeze. Sema haleluya. Ngiye gutanga haleluya. Naturangiza mwabera b'Imana muze munezerwa mbateranye. Haleluya. Haleluya. Dusubira tuzamura Yesu cyubahiro. Twavugiriza Imana haleluya. Haleluya. Twazamura gusa.
Maria